Sie sind mit großen Erwartungen in die Schweiz gekommen. Sie sind die Zukunft, Sie haben aber auch Forderungen an die ASO. Wir freuen uns heute, Ihre Statements zu hören. Vielen Dank. Bonjour mesdames et messieurs, meine Damen und Herren. Et pendant que l'OSE fête ses 100 ans, le IPSA fête son premier anniversaire, puisqu'on est déjà, parce qu'un an est déjà passé depuis le congrès à Genève, qui en a marqué le début. J'ai l'impression que c'était hier que je me trouvais sur la scène en train de vous présenter notre projet, qu'à l'époque, c'était seulement une idée et rien d'autre qu'un concept amorphe. Aujourd'hui, on va vous montrer que ces idées sont devenues concrètes et que le concept a pris forme et il est devenu quelque chose de réel qui nous fait bien espérer pour le futur. Mais le travail est bien loin d'être terminé. Il reste encore beaucoup de choses à faire. Dans le contexte d'aujourd'hui, dans lequel l'âge moyen des membres des clubs suisses augmente de plus en plus et aucune transition générationnelle n'est garantie, les jeunes sont un peu comme des pépites d'or, c'est-à-dire qu'ils sont rares, tout le monde les veut, mais tout le monde se plaint qu'au moins chez eux, il n'y en a pas. Mais je peux vous assurer que ce n'est pas vrai. Il faut les chercher et il faut surtout savoir comment les chercher. Voilà. Et voilà une image historique. C'est une dizaine de jeunes après un workshop à Genève l'année passée. C'était un workshop d'une semaine à la fin de laquelle on a signé une déclaration qui montrait l'intérêt à fonder cette association. En automne, nous avons organisé des élections auxquelles plus que 70 jeunes ont participé et qui a mené à l'élection d'un comité qui est composé de 13 personnes. Et voilà nos membres qui viennent de 5 continents et je vais vite les présenter. Il y a Lise qui vient des Pays-Bas, Najib de la Tunisie, Francisca et Laura du Chili, Michael du Canada, Timothy de la République tchèque, Vania de la Suède, Ryan de l'Australie, Edoardo de l'Italie, Samuel des États-Unis, Marie de la France et Guido de nouveau de l'Italie. C'est une équipe très motivée, très dynamique, que parmi les études, les stages, les vacances et le travail, arrivent toujours à trouver le temps à dédier à cette association. Même s'ils ne sont pas là maintenant, parce qu'ils sont avec les jeunes, je voudrais les remercier pour le travail qu'on a fait tous ensemble. Un des premiers travaux qu'on a accompli, c'était la rédaction d'un statut pour l'association, qui a été approuvé par le comité le 30 novembre de 2016, et le lancement d'une compétition internationale pour trouver un logo pour l'association. Et le résultat de cette compétition, vous pouvez le voir ici sur l'écran. Depuis ce jour, notre but est d'arriver à communiquer avec les jeunes en utilisant leur langage et en visant à leur intérêt. Notre association est gérée par des jeunes et pour les jeunes, avec le but de les connecter et de faire pour qu'ils puissent avoir un point d'appui partout dans le monde. On veut les informer de ce qui se passe en Suisse et favoriser les échanges. Le but final est qu'ils s'engagent dans des réseaux locaux et développer des réseaux en fait, dans lesquels ils puissent se reconnaître. Et dans le contexte de la mobilité actuelle, cela devient de plus en plus important. Une sensibilisation des devoirs politiques est aussi très importante. Nous sommes très actifs sur Facebook et je vous invite à venir jeter un coup d'œil de temps en temps sur notre page. Les réseaux sociaux sont aujourd'hui indispensables si on veut apparaître attractif aux yeux des jeunes et il faut se lancer en cette direction.
en sachant que l'Internet ne va sûrement pas substituer les vrais événements. On ne va jamais se voir en train de manger une fondue via Skype, mais on doit les inclure au moins dans la partie d'organisation et de communication. Es gibt die YPSA noch gar nicht lange und wir sind im Moment ständig daran, die Organisationsstrukturen aufzubauen und Strategien zu machen, wie wir am besten in der nahen Zukunft unsere Organisation mehr sichtbar und mehr zugänglich für junge Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen machen wollen. Trotz unserer bisherigen geringen Sichtbarkeit und Aktivität haben wir schon jetzt ein bisschen Statistik über unsere Mitglieder, die wir gerne mit euch teilen wollen. Hier seht ihr 2 Diagramme, eines, das die Sprachen anzeigt, die unsere Mitglieder sprechen, und eines, das die Geschlechtsverteilung zeigt. Wir können sehen, dass wir im Moment ein wenig mehr Frauen haben und dass Englisch die meistgesprochene Sprache ist, dicht gefolgt von Hochdeutsch und Französisch. Als Repräsentanten der jungen Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen haben wir als Organisation ein paar wichtige Aufgaben. Wir sollen eine Plattform anbieten, wo junge Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen miteinander in Kontakt kommen können, um Erfahrungen, Ideen und Informationen teilen zu können. Wir sollen auch aktiv dafür arbeiten, dass Schweizer Clubs und Botschaften in der ganzen Welt regelmäßig im Land wohnhafte junge Schweizer zu verschiedenen Anlässen einlädt, um die Kenntnisse über ihre Rechte als Schweizer Bürger und Bürgerinnen zu verbessern. Wir sollen auch aktiv dafür arbeiten, dass mehr junge Auslandschweizer durch Lager, Ausbildungen und andere Austauschprojekte die Möglichkeit bekommen, ihr Heimatland besser kennenzulernen. Als junge Auslandschweizer sind wir oft mit Stolz auf unser Heimatland. Die direkte Demokratie, die Möglichkeit, in allerlei Fragen mitbestimmen zu dürfen, gibt es nicht überall, wo wir unsere Leben führen. Es ist für uns eine große Freude, ein Teil dieser partizipativen Gemeinschaft zu sein. Wir haben doch noch ein paar Ideen dazu, wie der Einstieg in die staatsbürgerliche Verantwortung erleichtert werden könnte und wie die partizipative Infrastruktur, die wir hier in der Schweiz genießen können, weltweit besser gefördert und gestärkt werden kann. In keiner anderen politischen Gemeinschaft weltweit kann die einzelne Person so viel auf demokratischem Wege mitreden wie in der Schweiz. Trotzdem sind viele junge Schweizer und Schweizerinnen politisch im internationalen Vergleich relativ schlecht gebildet, weil der staatsbürgerliche Unterricht nicht ihm gebührende Stellung hat. Für junge Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen kommt durch Distanz und Schulgang in anderen politischen Gemeinschaften zusätzliche Schwierigkeiten hinzu. Hier gilt es, Gegensteuer zu geben. Zum Beispiel, indem sämtliche Schweizer Vertretungen 1- bis 2-jährlich sämtliche in ihrem Konsularbereich akkreditierten jungen Auslandschweizer zu einer Jungbürger einladen, wo über die Rechte und Pflichten als Schweizer Staatsbürger informiert und ausgetauscht wird. Bereits innerhalb der Schweiz tut sich ein Graben auf zwischen der faktischen Beteiligung jüngerer Stimmbürger und Stimmbürgerinnen und älteren Generationen. Das hat in jüngster Zeit zu einer breiten öffentlichen Debatte geführt. Unter anderem hat Avenir Suisse eine zusätzliche Stimme für Eltern mit unmündigen Kindern gefordert. Statt allerdings vom zentralen Prinzip ein Mensch, eine Stimme abzurücken, gilt es aus Sicht der jungen Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen die partizipative Infrastruktur so weit zu stärken, dass auch fernab von den inländischen öffentlichen Debatte ein Teilhaben am Meinungsbildungs- und Entscheidungsprozess, namentlich über die direktdemokratischen Volksrechte, möglich ist. Das könnte vorschlagsweise über eine Auslandschweizer Demokratie-App geschehen, in der registrierte Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen kontinuierlich über laufende Volksinitiativen und Referenden
sowie anstehende Volksabstimmungen und Wahlen informiert würden. In den vergangenen Jahren sind im Rahmen der ASO und auch durch Angebote einzelner Kantone und Gemeinden vereinzelt junge Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen zu Kurzpraktika und Besuchen in Parlamenten, Regierungen und Verwaltungen geschaffen worden. Es handelt sich hier allerdings nur um Pilotprojekte und eine sehr geringe Zahl an solchen Möglichkeiten. Mit Blick auf die Zahl der jungen Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen sollten diese Möglichkeiten jedoch massiv verstärkt werden. Zum Beispiel könnte jede Gemeinde, jeder Kanton, der Bund, aber auch öffentlich-rechtliche Medien, Parteien oder Organisationen dazu ermuntert und dabei unterstützt werden, junge Auslandschweizer und Auslandschweizerinnen im Rahmen von Mentorenprogrammen in das demokratische Leben der Schweiz und dessen vielfache Partizipationsmöglichkeiten eingeführt zu werden. Il y a beaucoup de projets dans notre agenda. Pour en nommer quelques-uns qui a été discuté ce matin pendant la séance du comité, il y a l'envoi d'une newsletter 4 fois par année pour présenter les événements les plus importants. Il y a aussi la création d'un autre site internet pour traiter les sujets qui sont les plus intéressants pour les jeunes. Toutefois, notre but principal reste le développement des réseaux locaux dans chaque pays pour que les jeunes puissent se retrouver à petite échelle et construire la base de cette organisation. Il y a déjà un groupe qui est très actif en Italie et nous espérons voir cet exemple exporté dans d'autres pays comme la France, l'Autriche, l'Allemagne et l'Angleterre, parmi d'autres, où il y a une quantité importante de Suisses de l'étranger. J'irai personnellement à Londres pour un événement qui est organisé par FOSUC. Ryan, il ira en Australie à la conférence des présidents à Melbourne et la réunion à Punta Arenas au Chili verra la participation de Laura et Francisca. C'est là pour dire que nous sommes très actifs, motivés et disponibles, mais cela ne suffit pas. Pour réussir, nous avons besoin de vous et de votre support moral et, hélas, financier. On est aujourd'hui à un point critique. La pénurie des jeunes montre que les politiques pour les jeunes appliquées jusqu'à maintenant n'ont pas marché. Il faut changer et il faut le faire tout de suite. Time to move on, comme on dit en Angleterre. Hier, pendant la séance du Conseil des Suisses de l'étranger, 3 sièges ont été désignés aux jeunes et cela représente une étape importante, un signe concret que le processus de changement a déjà commencé. Écouter les jeunes et les inclure dans le système augmente certainement la représentativité de l'OSE dans le monde. Et notre devoir est de se faire ambassadeur de leurs besoins. Maintenant, il faut investir dans l'informatique, il faut passer au numérique, les élections par Internet et dans un contexte de mobilité comme celui qu'on aperçoit aujourd'hui, le développement d'un réseau international des jeunes pour les jeunes. Tout cela doit être fait avant que ce soit trop tard. Merci. Merci, Davide Wüthrich. Vielen Dank, Vanja Kaufmann. Vanja Kaufmann, eine Frage. Wir haben gestern im Auslandschweizerrat immer auch vom Image der Auslandschweizer gesprochen eigentlich. Und es hat immer geheißen, das Image der Auslandschweizer wäre zu verbessern. Wie würden Sie das beurteilen? Was tun Sie jetzt im Ausland, um das Image zu verbessern? Oh, schwierige Frage. Das ist eine schwierige Frage, das ist klar. Das Image der Auslandschweizer Ja. in der Schweiz, meinst du? Ja, ich meine in der Schweiz. Es ging gestern auch um Diskussionen, dass man ein bisschen das Gefühl hat, zum Teil, dass Auslandschweizerinnen und Auslandschweizer eigentlich ein bisschen diskriminiert seien. Wir kennen die ganzen Bankendiskussionen und so weiter. Jetzt aus der Sicht der jungen Generation. Ja. Also ich glaube einfach, das, was wir machen können, ist einfach, dass ja, also wie hier alle, wir
wie wir hier alle schon jetzt machen, dass wir wirklich mitmachen und zeigen, dass wir auch wirklich daran interessiert sind, unser Schweizer Bürgerrecht auszunützen, auf die gleiche Art wie die Schweizer, die auch hier wohnen. Ja, eigentlich ist das wahrscheinlich... Das geht eigentlich auch in diese Richtung, die Position bekannter zu machen oder überhaupt die 5. Schweiz bekannter zu machen und die Position auch zu stärken. Das wäre jetzt der Blick ins Inland. Maintenant, j'aimerais bien faire la même chose, mais avec l'étrangère. Comment vous définissez votre rôle à l'étranger, de la jeune génération? Avant, on a parlé du patriotisme et tout, mais maintenant, comment vous avez une définition de la rôle que vous jouez à l'étranger? Je pense qu'on joue un rôle très important déjà parce qu'on représente le futur. Du coup, on représente déjà les personnes sur lesquelles il faut investir le plus. Mais pour ce qui concerne la Suisse, on représente aussi, comme tous les Suisses de l'étranger, en fait, des ambassadeurs. Parce que les gens qui viennent jamais en Suisse peuvent connaître la Suisse à travers nous. Du coup, aussi, c'est ça notre rôle. Et c'est un rôle très important. Parce qu'on montre en côté du pays que peut-être les gens vont jamais voir en réalité. Et en tant que jeunes, on a plus d'attentes. Il y a plus d'attentes sur nous, en fait. Oui, das ist richtig. Große Erwartungen an die junge Generation der Auslandschweizerinnen und Auslandschweizer für die Zukunft. Vielen Dank, dass ihr hier seid. Merci beaucoup pour l'engagement. Gibt es eine Frage? Gut, ja. Können wir das Mikrofon haben, bitte? Merci beaucoup. Alors, oui, merci beaucoup. Alors, Daniel, vous avez touché une corde sensible, que les communautés suisses de l'étranger, ils vieillissent. Oui, bien sûr. Regardez, la plupart d'ici, on a des cheveux gris. On en a besoin un peu de jeunes, on les sent. Dans nos communautés, dans nos clubs suisses, moi je suis du club suisse de la Grèce, de la Nouvelle Société helvétique d'Athènes, on vieillit. Moi je fais partie des plus jeunes, figurez-vous. Alors, la question c'est comment on peut utiliser ce potentiel des jeunes Suisses de l'étranger, concrètement, peut-être à travers la DFAE qu'elle soutient les ambassades, à vous utiliser, à vous connecter avec les jeunes qu'on a dans nos pays respectifs pour qu'on puisse faire marcher cette machine. On en a besoin du son nouveau chez nous. Merci. Je réponds très vite. Oui, allez-y. Il faut faire confiance aux jeunes, lui donner la liberté de faire ce qu'ils ont envie de faire, les moyens, et lui faire confiance. C'est ça ce qu'il faut faire parce qu'ils vont se grouper ensemble, ils vont faire ce qu'ils ont envie de faire et ils vont développer un groupe qui répond à leurs moyens. Nous, on peut les assister en cette phase. Vous pouvez les mettre en contact avec nous. On est tous très disponibles. Je vous invite à partager en fait nos réseaux sociaux, Internet, mail et tout. Et on peut donner notre contribution, mais ça doit venir de chez eux. Merci. Merci beaucoup. Merci David Wüthrich. Merci Vanja Kaufmann. Danke. Non. On arrête. Merci. Merci beaucoup. Gut, dann fahren wir weiter. Und jetzt möchte ich, wir bleiben jetzt bei der Zukunft, bei der Zukunftsvision. Jetzt sind dann auch wiederum vermehrt Fragen von Ihnen möglich. Ich bitte mit einem großen Applaus die Co-Direktorin Ariane Rustichelli und Sara Mastantuoni auf die Bühne, die jetzt die Zukunftsperspektiven, die Zukunft der ASO erläutern und erklären werden. Ich glaube, es handelt sich um 6 Punkte, die Sie gestern im Auslandschweizerrat beschlossen haben. Jetzt weiß ich aber nicht, jetzt gibt es da eine kleine Konfusion im Programm oder Sie kommen doch. Da sind Sie. Also Applaus.
Kommen doch, aber wir lassen noch Platz an die Jüngeren noch einmal für 10 bis 15 Minuten. Es sind andere Jüngere, die 2 Wochen lang eine Reise durch die Schweiz gemacht haben und wir lassen das Wort an diese junge Frau. Also, hallo. Ich möchte mich entschuldigen, mein Hochdeutsch ist nicht perfekt. Also es könnte sein, dass ich ein paar Probleme habe, aber ich tue mein Bestes. Und ich möchte mich schnell vorstellen. Ich heiße Laura, ich komme aus Italien. Ich bin 15 Jahre alt und ich habe jetzt ein ASO-Camp besucht. Und ist so ein Leiter zu uns gekommen, so ich und andere 5 Personen, und hat uns so gefragt, was könnten wir besser machen für die ASO, für Auslandschweizer, für die Jungen. Und wir haben so probiert, diese Fragen zu beantworten. Und wir haben einfach gesagt, dass wir vielleicht mehr so die jungen Leute müssen mehr präsent sein. Also wir sollten mehr so gefragt werden, was möchtet ihr machen, was sollten wir haben, ich weiß auch nicht, so mehr gefragt werden und auch mehr Programme machen, mehr Events oder weiß ich auch nicht was, also einfach mehr Präsenz. Und wir haben auch gedacht, dass wir auch die Ausländer, die wieder in die Schweiz kommen möchten, weil ich bin auch jetzt ein Jahr wieder hier in der Schweiz und ich habe auch nicht gewusst, was ich machen könnte hier in der Schweiz. Ich möchte auch so, dass die ASO mehr so für die Auslandschweizer, die wieder in die Schweiz kommen, so mehr helfen oder Programme machen oder weil ich bin so hier in die Schweiz gekommen und ich habe überhaupt nicht gewusst, ob es eine italienische Schule gibt oder ob es Programme für Auslandschweizer, die wieder in die Schweiz kommen. Ich glaube, auch die Ausländer, die in die Schweiz wieder herkommen, sollten mehr auch gefragt werden, auch mehr so einfach geholfen werden. Ich weiß auch nicht. Mein Hochdeutsch ist so schlimm. Und ein anderes Problem war auch die Schweizer Gruppen, die im Ausland sind. Es hat so Circoli Svizzeri, also so Clubs für Schweizer, die im Ausland leben. Ich hatte auch so eins besucht. Aber wir haben nicht wirklich etwas Schweizerisches gemacht. Wir sind immer in so Museums gegangen und immer essen gegangen. Also nicht wirklich so etwas Schweizerisches gemacht, wie wir sind ein Schweizer Club. Wir sollten irgendetwas machen, was in der Schweiz ist. Und also wir so schweizerische Programme machen, mehr Schweizer sein, ich weiß auch nicht. Wir hatten auch ganz viele, nicht alte Leute, also wir sollten auch mehr junge Leute haben, diese Schweizer Clubs. Und ja auch nicht, weil in der Gruppe, wo ich gewesen bin, hatte es auch viele italienische Leute, die nicht Schweizer waren. Ich glaube, es sollte mehr Schweizer Leute präsent werden und ja, das ist alles. Noch einmal danke. Das ist immer eine schwierige Arbeit, 2 Wochen Marsch in der Schweiz zusammenzufassen. Und das ist generell auch am Ende dieses Tages unsere Arbeit, ein bisschen das zusammenzufassen. Aber wir werden zuerst vielleicht über etwas anderes sprechen. Und da gebe ich das Wort an meine Kollegin, Frau Sara Mastrantoni, die andere Co-Direktorin der ASO. Danke, Ariane. Mesdames et messieurs, 100 ans, c'est évidemment l'occasion de regarder en arrière, mais c'est surtout l'occasion de regarder
dans le futur. C'est ce qu'on a essayé de faire déjà avec les différents conférenciers qui ont pris la parole aujourd'hui. Hier, les délégués du Conseil des Suisses de l'étranger ont parlé des axes de développement futur de l'Organisation des Suisses de l'étranger. Ils ont pris connaissance des résultats d'un questionnaire qui avait été envoyé aux délégués du Conseil ainsi qu'aux membres du Conseil sans droit de vote. Et pour information, sur les 130 personnes qui ont reçu ce questionnaire auquel ils devaient répondre, 50 ont répondu. Ça donne un taux de retour de 38,5%, ce qui est quand même un excellent taux de retour. Le but de ce questionnaire était de savoir si les 4 missions actuelles de l'Organisation des Suisses de l'étranger, c'est-à-dire informer, défendre, relier et conseiller, ainsi que les offres et les prestations qui découlent de ces missions, répondent aux besoins réels et actuels des Suisses de l'étranger. Sur la base des réponses de ce questionnaire, les délégués du Conseil des Suisses de l'étranger ont adopté 6 propositions pour le développement futur de l'Organisation des Suisses de l'étranger. Ces propositions tiennent compte de l'évolution de la mobilité internationale de nos compatriotes de par le monde. Voici ces propositions. Der erste Vorschlag war die Intensivierung der Information der Auslandschweizer. Wir haben auch jetzt schon darüber gesprochen. Der Fragebogen hat gezeigt, welche Bedeutung die Informationen für die Auslandschweizer haben. Wichtig sind deshalb folgende Punkte. Verstärkte Information via die Schweizer Revue und die Kommunikationskanäle der ASO für alle Auslandschweizer. Dies unterstreicht die Bedeutung der aktuellen Kommunikationskanäle der ASO für die Mitglieder der 5. Schweiz und spricht für die Beibehaltung von 6 Ausgaben der Revue pro Jahr. Verstärkte spezifische Information für die Delegierten des Auslandschweizerrates und für die Schweizvereine weltweit. Der zweite Punkt war die bessere Integration der jungen Auslandschweizer in den Strukturen der ASO. Es braucht mehr jungen Auslandschweizer im Auslandschweizerrat, es braucht mehr Jugend in den Schweizer Vereinen und es braucht mehr Junge auch am Auslandschweizer Kongress. Und wir sind sehr dankbar, dass wir heute Leute aus dem Parlament des jungen Auslandschweizer dabei haben. Um diese zu erreichen, sind mehrere Wege denkbar. Die Festlegung einer Quote für junge Auslandschweizer im ISR, gestern wurden entschieden, 3 Sitze für junge Auslandschweizer, oder die Lancierung von Aktivitäten seitens der Schweizer Vereine, die speziell für junge Auslandschweizer interessant sind. Der dritte Punkt ist, die Wählerbasis des Auslandschweizerrates zugänglicher zu machen. Allen Auslandschweizern sollte es ermöglicht werden, die Delegierten im Auslandschweizerrat zu wählen. Dies, um die Repräsentativität des Auslandschweizerrates zu erhöhen. Und jetzt gebe ich das Wort an Ariane Rustichelli für die folgenden Punkte. Les 2 derniers points qui ressortent du questionnaire qui a été envoyé aux délégués des Suisses de l'étranger, qui ont été acceptés comme axe futur de développement de notre organisation, sont la question de la participation politique des Suisses de l'étranger. Vous savez qu'aujourd'hui, les Suisses de l'étranger ont beaucoup de peine à exercer leurs droits politiques, étant donné que, malheureusement, trop souvent, ils reçoivent encore la documentation en retard. C'est la question, évidemment, de l'introduction du vote électronique qui a été thématisée hier par le biais d'une table ronde avec le chancelier de la Confédération, M. Walter Thurnherr. Le but étant, évidemment, de mettre en avant cette thématique, mais le but surtout étant, d'une certaine manière, de mettre la pression sur les cantons suisses parce que, malheureusement, depuis une année, nous avons reculé au niveau du vote électronique puisque, en début août 2015, 14 cantons permettaient à leurs concitoyens de l'étranger de voter par Internet. Aujourd'hui, il n'y en a plus que 5. Donc c'est un très net recul de l'introduction du vote électronique. Et le but de l'Organisation des Suisses de l'étranger, qui, je le rappelle, représente et défend les intérêts des 762 000 Suisses de l'étranger en Suisse, évidemment de faire en sorte que dans les meilleurs délais,
tous les Suisses de l'étranger puissent exercer leurs droits politiques par Internet, simplement parce que c'est l'unique manière de s'assurer, d'assurer à ces Suisses de l'étranger l'exercice de leurs droits politiques. Donc là, c'est évidemment une chose sur laquelle l'OSE va continuer à parler avec les cantons pour qu'ils nous livrent un planning d'introduction du vote électronique. On va continuer à travailler avec la chancellerie fédérale, mais clairement, les premiers essais de vote électronique ont été réalisés en 2002. Nous sommes aujourd'hui en 2016. Nous estimons qu'il serait enfin temps que le vote électronique soit introduit. L'autre point, un autre point fondamental, on l'a dit hier, on l'a répété un peu indirectement aujourd'hui, c'est l'importance des contacts entre l'Organisation des Suisses de l'étranger et les Suisses de l'étranger. Aujourd'hui, ça passe beaucoup par les clubs suisses dans le monde. Aussi, les nouvelles technologies ont été beaucoup citées. Il y a un effort à faire. Évidemment, utiliser toujours plus les réseaux sociaux, Facebook, Twitter, YouTube, on le fait déjà. On a même notre propre Facebook, swisscommunity.org. Nous avons des sites web, azo.ch, revue.ch. L'avenir passe par les communications, l'interconnexion globale. Mais malgré tout, le contact humain demeure et on le voit dans les contacts qu'on a plusieurs fois par année avec les membres des clubs suisses. On voit que ces jeunes Suisses de l'étranger se déplacent aussi dans le monde entier, même s'ils aiment beaucoup les nouvelles technologies. Donc le lien humain reste primordial et c'est une chose qu'il faut toujours plus développer. Alors évidemment, peut-être que Skype peut aider à éviter les coûts d'un déplacement en avion, mais ça reste quand même du contact humain qui est plus chaleureux qu'un simple email. Et ça, c'est une chose qu'on doit vraiment encore plus développer parce qu'on doit vraiment avoir un lien très fort avec les membres de la 5e Suisse. Enfin, le dernier point important, c'est ce qu'on fait aujourd'hui, c'est ce qu'on fait depuis hier, c'est faire connaître les Suisses de l'étranger, mieux faire connaître notre organisation et ses activités. C'est aussi pour ça qu'une fois par année, on organise un congrès des Suisses de l'étranger. C'est pour qu'une fois par année en Suisse, on parle dans l'ensemble des médias de la 5e Suisse et de ses besoins. Simplement, on se rend compte aujourd'hui que l'OSE, les Suisses de l'étranger aussi, ne sont pas assez connus. Qu'est-ce qu'il faut faire pour ça? Un congrès, c'est bien. Mais il faudrait aussi que nous intensifions la communication envers les communes suisses ainsi qu'envers les hautes écoles et les universités suisses. Pourquoi les communes? Les communes parce que quand vous partez à l'étranger, vous allez vous déclarer auprès de votre commune et donc vous allez être informé de ce qui existe, notamment, idéalement, de l'Organisation des Suisses de l'étranger qui pourra vous aider dans vos démarches. Les universités et les autres écoles, parce que lorsqu'un étudiant part 6 mois, 1 année, 2 ans à l'étranger pour poursuivre ses études, il va aller à l'administration, au secrétariat de son université, au décanat, il va se renseigner, il va prendre peut-être des flyers qu'il va trouver et idéalement, il faudrait qu'il nous connaisse et qu'il sache qu'on peut lui venir en aide. Donc tous ces points qui ont été acceptés hier par les délégués des Suisses de l'étranger, en fait, résument les activités de notre organisation. Et je terminerai avec un résumé de ces points, qui est de dire que, de manière générale, le but de l'OSE, évidemment, c'est de s'adresser à l'ensemble des 762 000 Suisses de l'étranger. C'est pourquoi hier, les délégués ont approuvé le fait qu'il fallait ouvrir la base électorale. La base électorale pour l'élection du Conseil des Suisses de l'étranger, parce que le Conseil des Suisses de l'étranger, c'est le Parlement des Suisses de l'étranger. Les délégués du Conseil sont reconnus comme porte-parole officielle des membres de la 5e Suisse. Or, pour être un porte-parole officiel, il faut être représentatif, d'où évidemment l'idée d'élargir la base électorale. Mais il est aussi important que tous les Suisses de l'étranger connaissent notre organisation et qu'ils sachent exactement qui on est et ce qu'on fait pour eux. Et nous l'avons dit également, un effort particulier doit être réalisé auprès des plus jeunes, pas parce qu'ils sont jeunes en tant que tels, simplement parce que c'est un public cible. C'est-à-dire qu'évidemment, les jeunes d'aujourd'hui sont les vieux de demain, je suis désolée de vous l'apprendre, mais vous venez surtout avec d'autres idées.
Et c'est ces idées-là qui sont intéressantes. De la même manière qu'on s'adresse aux personnes qui s'expatrient pour 6 mois, aux personnes qui se sont expatriées depuis 20 ans, on s'adresse aux jeunes. C'est un public cible. Il faut prendre en compte ces divers publics cibles dans le Conseil des Suisses de l'étranger, ainsi que dans nos offres. Donc, hier, on a décidé qu'il y aurait 3 sièges au Conseil des Suisses de l'étranger. C'est une bonne chose, mais il faut aller plus loin. Il faut intégrer les plus jeunes dans les structures, c'est-à-dire les clubs suisses aussi. La communication, on l'a dit, on l'a répété, je remercie encore Larissa Biller pour cette modération. Déjà maintenant, je suis sûre que notre président le fera aussi. Ça montre, comme l'a si bien dit M. Remo Gysin, le président de l'OSE, l'étroite collaboration avec Suisse Info. La communication est fondamentale. Sans communication, l'OSE n'existe pas, entre guillemets, parce qu'évidemment, personne ne sait qui on est et personne ne sait ce qu'on fait. Évidemment, à l'OSE, j'ai parlé de nos sites web, j'ai parlé de Swiss Community, mais le grand moyen de communication de l'OSE, c'est la revue suisse, qui, jusqu'à preuve du contraire, est éditée 6 fois par année et qui est envoyée en version papier et en version électronique. C'est un canal de communication fondamental, encore et toujours, et ça le restera à l'avenir, quelle que soit la forme ou l'évolution que ça pourra prendre d'ici 10 ans, 20 ans ou 30 ans. Enfin, la volonté d'exercer leurs droits politiques par les Suisses de l'étranger, c'est-à-dire l'introduction du vote électronique, reste une des grandes priorités. Vous l'aurez compris, ce sont des axes de développement futur, mais comme l'a dit l'un des délégués hier, c'est presque un programme de législature. Et effectivement, d'un certain point de vue, c'est un programme de législature simplement parce que cela correspond aux missions de notre organisation. Et comme me l'a dit M. Aldermatt, déjà en 1916, si je me souviens bien de ce que vous avez dit, la communication, le lien entre notre organisation et les Suisses de l'étranger et la mise en réseau, ainsi que l'aide aux Suisses de l'étranger, faisaient déjà partie de notre mission. Donc finalement, c'est une évolution dans la continuité. Est-ce que vous avez des questions ? Nous restons à disposition pour toute question, vraiment. Sinon, je pars du principe que vous êtes tellement... Ah, une question quand même. Bonjour, encore une fois. Je sens que je monopolise le micro parce que personne ne veut parler, mais je trouve qu'il y a un certain danger dans vos initiatives que vous faites. C'est que depuis bien des années, cet organisme a existé en tant qu'une grande famille. Et il n'y a pas eu le besoin de cibler ou de diviser en groupes. Et venant du Canada, je vois le danger de créer des petits sous-groupes. Mon ami a 95 ans, j'en ai 54. Je ne vois pas beaucoup de différence entre nous deux, sauf qu'elle est plus sage que moi. Donc, je l'écoute. Donc, je dis aux jeunes, là, participer aux élections, c'est bien beau, c'est correct. Mais soyons francs, tirons nos têtes dans le sable. Il n'y a plus d'élections, c'est juste des sélections. Donc, comme le monsieur des médias a dit là, créons une information fidèle, fiable et véritable. Ça, c'est le défi de tout le monde, pas juste les jeunes, pas les femmes, pas les hommes, tout le monde ensemble. Je souhaite la Suisse ensemble, pas divisée, mais unie. Merci beaucoup. Merci, monsieur, pour cette question. Évidemment, ce n'est pas du tout notre idée de créer un ghetto. Au contraire, effectivement, on l'a vu aussi avec l'exposé d'Adrian Baer, finalement. Ces frontières tendent à disparaître. La mobilité, c'est l'avenir. Enfin, c'est déjà le présent, mais ça le sera encore plus à l'avenir. Et donc, cette frontière entre Suisse de l'intérieur, Suisse de l'étranger, ou Suisse de l'étranger, aussi hétérogène qu'il soit, n'a pas vraiment raison d'être. Par contre, dans les canaux de communication, il y a peut-être ici une différenciation à faire. C'est ce que disait David Wüthrich, le président du Parlement des jeunes Suisses de l'étranger. Ils ont leurs propres moyens. Il faut savoir aller chercher les jeunes. Ils ne sont pas attirés, ils ne vont pas lire forcément les mêmes canaux de communication que d'autres. Et c'est ici qu'il y a peut-être un effort à faire pour intégrer aussi des publics cibles qui, pour l'instant, sont trop peu représentés dans nos structures. C'était ça un peu l'idée de ce qu'on a présenté.
Buonasera, il mio nome è Pietro Gianinazzi, sono il presidente dell'Associazione Svizzera della Lingua Italiana. Bonsoir, mon nom c'est Pietro Gianinazzi, je suis le président de l'Association Suisse de la Langue Italienne. Dans vos titres, il y a 4 langues, n'est-ce pas, de l'association. Vous n'avez oublié 2. Veramente mi chiedo perché l'italiano non è stato rappresentato al giubileo dei 100 anni dell'Associazione Svizzera degli Svizzeri all'estero. C'est une langue, c'est la 4e ou la 5e langue que les gens du monde apprennent. Et vous voulez parler de l'avenir en oubliant la langue italienne. Alors vraiment, je trouve quelque chose de scandaleux. Trovo veramente questa cosa molto scandalosa. E quando sento il vostro presidente che all'inizio ha parlato di introdurre l'inglese come lingua che potrebbe praticamente portare ulteriori persone all'associazione, io mi chiedo veramente, l'associazione degli svizzeri all'estero, finanziata in gran parte dalla Confederazione Svizzera, che ruolo può giocare veramente se non introduce, se non promuove le lingue nazionali all'estero? Allora, questo è un punto importante e mi rilaccio a quello che Berset l'altro ieri ha detto a Losanna e ha detto espressamente che le lingue nazionali sono da promuovere. Quindi io invito il Presidente e il Comitato dell'Associazione Svizzera degli Svizzeri all'estero a chinarsi su questa problematica. Signor Je vous Gianni... remercie beaucoup. Grazie signor Gianinazzi. L'italiano purtroppo, veramente, è vero che non possiamo offrirlo per mezzi di finanziari, ne abbiamo già parlato anche insieme, lei verrà venuto anche all'Organizzazione degli Svizzeri all'estero. Non significa per noi in nessun modo che gli svizzeri di lingua italiana non hanno importanza. Si vede anche in Italia. In Italia la comunità svizzera in Italia è molto, molto diciamo, omogenea. E anche dall'Italia che sono partite tante iniziative per gli svizzeri all'estero, sono loro che hanno cominciato proprio con questi raduni di giovani e che se non fosse stato per l'Italia oggi non ci sarebbe il Parlamento dei giovani. Penso che si può dire anche questo. Signor Gianinazzi, noi possiamo a questo punto solo accogliere la sua domanda che veramente ci è simpatica, ma in questo momento non siamo in grado per motivi finanziari, puramente motivi finanziari, di poter offrirlo durante il congresso degli svizzeri all'estero e ci dispiace molto. Je crois que nous en avons terminé pour les questions et nous allons passer la parole au président de l'Organisation des Suisses de l'étranger pour le mot de fin de ce colloque, de cette assemblée plénière. Meine Damen und Herren, ich habe mich da heraufgeschlichen, nicht um abzubrechen, sondern um zu zeigen, wie vernetzt wir sind und wie dankbar auch. Die Direktion hat es nicht immer einfach gehabt, hat sehr viele Umwälzungen, Neuheiten gegeben. Wir sind insgesamt im Umbruch, das haben Sie gehört. Und ich möchte einfach die Gelegenheit benutzen. Auch, ich bin jetzt quasi der Vorstandsvertreter. Wir sind sehr dankbar der Geschäftsstelle und euch beiden. Wir sind auch stolz auf was Sie geleistet haben in diesen Tagen. Ich möchte einfach in dieser Form Dankeschön sagen. Danke. Vielen Dank. Bis nachher. Bitte noch um 2-3 Minuten Geduld. Wir haben keine Pause gemacht, aber ich hoffe, es gibt dann eine gemütliche, längere Pause nachher. Ich möchte einfach Dankeschön sagen. Es ging Ihnen sicher wie mir, diese Grüße aus der ganzen Welt, diese Verbundenheit, diese Freundlichkeit, was uns da entgegengebracht wurde, das war einzigartig und
diejenigen, die das eingefädelt haben, denen möchte ich auch Dankeschön sagen, aber ich möchte vor allem unserer Gemeinde auf der ganzen Welt, die sich gemeldet haben, ein ganz großes Dankeschön zurücksenden. Vielen, vielen Dank. Ich möchte auch den Referentinnen und Referenten Dankeschön sagen. Ich habe nicht vor, eine inhaltliche Zusammenfassung zu machen, aber ich möchte Ihnen doch ein paar Feedbacks geben, damit Sie auch die Gewissheit haben, wir haben einiges aufgefangen. Wir haben sogar sehr viel aufgefangen. Ich freue mich auch, das muss ich noch einfügen, ich sehe einen roten Faden von dem, was wir eigentlich im Vorstand gestern ganz intensiv im Auslandsschweizerrat diskutiert und gemacht haben, zu heute, zu diesem Kongress. Und das freut mich, das zeigt, wir sind auf einer guten Bahn, die immer dichter wird. Also ich danke ganz herzlich für die Anregungen. Wir haben von Ihnen, Herr D'Amato, wirklich eindrücklich geschildert bekommen, wie vielfältig die Dimensionen sind und der internationalen Mobilität. Wie schwierig das auch ist zu überblicken, überhaupt irgendwie in den Griff zu bekommen, das ist, haben Sie uns sehr gut mitgegeben. Wir haben auch gelernt, wie bedeutungsvoll die Geschichte ist. Das weiß man zwar, aber man muss es auch wieder hören, diese Etappierung, und die wollen wir natürlich fortsetzen. Das gehört ja auch zur Geschichte, dass sie einen Boden gibt für die Gegenwart und für die Zukunft. Und dafür möchte ich Herr Altermatt herzlich danken. Herr Wehr, Sie haben uns wachgerüttelt. Das war eigentlich ein stiller Moment, der uns sehr nachdenklich macht. Und das wollten Sie ja wohl auch. Das ist Ihnen sehr gelungen. Auch die Ausführungen über die Megatrends, die Bedeutung der Verbindungen im Großen, und ich wage hinzuzufügen, das spielt bis ins Kleinste, bis ins Persönliche. Wir können eine Person nicht beurteilen, wenn wir das überhaupt wollen, ohne auch zu überlegen, welchen Verbindungen steht er. Und ich will mit diesem Satz nur zeigen, wie Sie anregend gewirkt haben. Es ist unglaublich, was Sie ausgelöst haben, auch an Besinnung, was Sie uns gezeigt haben, wie Sie uns die Augen öffnen und wie Sie die Notwendigkeit der Vernetzung unterstrichen haben. Frau Betschart, ich danke Ihnen ganz herzlich. Sie haben uns, wenn ich Sie richtig verstanden habe, eine ganz außerordentliche Offerte gemacht, nämlich eine neue, vertiefte Partnerschaft mit Ihrem Zentrum Dürrenmatt, und darüber nachzudenken auf dieser kulturellen Ebene, wie wir einander näher kommen können, das würde ich sehr gerne eingehen. Und Neuenburg liegt nicht so weit von Bern und auch nicht von Basel. Also ich danke Ihnen ganz herzlich für diese Offerte. Herr Dell'Ambrogio, Sie haben gezeigt auch, wie wichtig offene Türen sind. Sie haben zum Beispiel der Wissenschaft gezeigt, der internationalen Verbindungen der Wissenschaft. Und wir nehmen das auch auf im Sinne, wir wollen die Türen öffnen für unsere jungen Auslandsschweizer in unsere Bildungsveranstaltungen, in unsere Bildungsinstitutionen. Das gehört quasi zu unserem Programm, das ist nicht ganz neu, aber ich glaube, hier könnten wir intensivere und vertiefte Beiträge leisten. Herr Djour, Sie haben uns in Erinnerung gerufen, mit Recht, dass wir eine 4. Landessprache haben. Wir haben Sie auch, und das ist eigentlich eine seltene Gelegenheit, auch gehört. Und alleine schon für Ihre Einleitung möchte ich Ihnen herzlich Dankeschön sagen. Und Sie rennen auch bei mir persönlich offene Türen ein mit dem Begriff der 5. Schweiz. Ich habe immer Schwierigkeiten gehabt, das wieder zu erklären. Also ich bin sehr gerne bereit, mal einfach persönlich diesen Ausdruck aus meinem Vokabular zu streichen. Sie haben uns auch gezeigt, wie wichtig Tatsachen sind. Und auch da nehme ich die ASO heraus und sage, wir möchten wirklich auf Tatsachen, Fakten basierend argumentieren und hiermit gute Stimmung erzeugen und nicht umgekehrt. Also vielen Dank für Ihre Anregungen. Ich komme zu den Jugendlichen. Écoutez les jeunes. Ich kann Ihnen nur bestätigen, es sind mehrere hundert Leute hier, wir haben Ihnen zugehört. Und wir haben auch die Lektion verstanden und wir sind Ihnen sehr dankbar
David Wüttrich, Vanja Kaufmann für Ihre Botschaften. Ich möchte Ihnen auch gratulieren zum einjährigen Bestehen des Parlaments für Auslandschweizer Jugendliche, für IPSA. Das ist ein Gefäß, das uns wirklich eine Zukunft zeigt. Wir hoffen das auch in der Kommunikation, in der Vernetzung, eine neue Dimension in die ASO hineingetragen hat. Ein Meilenstein also. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg. Sie haben Wünsche geäußert, die haben wir auch gehört, zusätzliche Lager, ich zähle nicht alles auf, partizipative Möglichkeiten, Gemeinschaft verstärken. Ich kann Ihnen einfach versichern, das ist das, was wir wollen. Und Ihre Anregungen, ich habe Herr Buri zugeschaut, in Sachen Jungbürgerfeiern, organisiert von Botschaften und Konsulaten, das ist aufgenommen, funktioniert zum Teil auch schon. Und das sind eben Anregungen, die nehmen wir auf. Und da brauchen wir auch Ihre Stimme. Wir kennen Ihre Bedürfniswünsche nicht. Also wir haben offene Ohren, das möchte ich Ihnen zusichern. Und ich riskiere Ihnen die Unterstützung und Partnerschaft der ASO, aber das darf ich auch machen, der Schweizer Vereine. Und wir haben gestern schon einen kleinen Beitrag geleistet, um Sie besser zu hören. Wir haben die Sitze im Auslandsschweizerrat, das ist bescheiden, aber doch ein Signal von 1 auf 3, verdreifacht erhöht. Also Sie werden in Zukunft den Platz im Auslandsschweizerrat einnehmen und ich bitte Sie, wirklich fordere Sie auf, lassen Sie sich vernehmen, sagen Sie uns, wo Sie der Schuh drückt, was Sie für Wünsche haben. Also Zusammenarbeit ist versprochen. Meine Damen und Herren, ich komme zum Schlusspunkt. Ich möchte nochmal allen Beteiligten danken. Ich bin überzeugt, wir hätten jetzt noch eigentlich stundenlang diskutieren können. Verdauen müssen wir noch Tage, wenn nicht wochenlang. Ich möchte einfach allen hier beteiligten Aktiven ganz herzlich Dankeschön sagen, auch allen Leuten im Hintergrund, auch hier den Übersetzerinnen, den Journalisten, den Medien, alle unsere Mitarbeiterinnen nochmals von der ASO, die im Hintergrund mitgearbeitet haben. Ein großes Dankeschön. Nächstes Jahr, ich hoffe, wir treffen uns alle wieder und ein paar Leute noch dazu, am 19. August in Basel. Wir bleiben beim Thema Vernetzen. Der Auslandsschweizerrat hat das gestern besprochen. Das neue Thema für den nächsten Kongress heißt Inland- und Auslandsschweizer eine Welt. Also Sie sehen, die Diskussion geht weiter in dieser Richtung, wie wir sie heute eingeschlagen haben. Die nächste Etappe ist eine Jubiläumsfeier anderer Art, in der wir zusammen am Tisch sitzen. Ich freue mich sehr. Wir sehen uns um 19:13 Uhr, hoffe ich, möglichst viele von Ihnen im gleichen Ort, Kulturcasino Bern. Auf Wiedersehen heute Abend, auf Wiedersehen morgen beim Ausflug und dann auf Wiedersehen in einem Jahr in Basel. Ich danke Ihnen herzlich.